Ɛn walɛ, canɛ ti ŋuan tɔŋ canɛ kɛ liŋ kä Facebook. Kiɛ ci guic kiɛ ci liɛŋ gua̱n ti kɔkiɛn kä news kɔŋ. Walɛ, ci IO kɛnɛ White Army, ci kɛn wecin da̱a̱n cɔal Walgak kä Akobo. Kuɛth ca käp kɛn, ca ji̱ kumä, la militia ni Kiir kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn. Ca kɛ juɔc. Wanɛ mɔ, ɛ wä run kɛ South Sudan time, local time. Cikɛ wä thi̱n. Ca thing cu kɛn yu, thil ko̱r mi di̱i̱t wä. Ci kärä yu bar. Gua̱a̱th tɔt ruɔth kɛ ni ɛn yu kärä yu bar. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱c mɔ Walgak, ca luɔc jɔk tëëdɛ diɛn. Ɛn täämɛ bi wänɛ kɛn ɛ wä nhiam. Bi wänɛ kɛn kɛ wä nhiam, gua̱th in diaal ëë kɔn tëë ka̱a̱c kɛ ka̱a̱c ni ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kɛnɛ Ateny, Gäräŋ Ateny, kɛ Wulony, kɛ Mabor Dhɔl, kɛ Puɔl Naŋ, kɛ kɛn te diaal ɛ tɔ. Kɛn, ci kɛn ɛ kui̱c ɛ ɣöö nɔŋ kɛ rɔ rɛy rikä. Ɛn täämɛ cikɛ ben kä ci kɛn a bä ba̱ny rɛy rikä, nath Makal Kuɔl. At the moment, cɛ ku bɛc, cɛ ku bɛc. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn nɛy diaal ti kɔn tin te gua̱th ti dee yɛn wä mi woc yɛn rɔ. Dee yɛn wä mi woc yɛn rɔ kɛ ciɛ mi bia luäŋ. Ciɛ mi bia luäŋ. Yɛn cia nɛn ni kä Akobo, cia wä nɛn Walgak wek a wä. Ɛn täämɛ yɛn ji̱ wäät. Mi ci yɛ liak go̱o̱r dee yɛn wä mi wäni yɛn. Dee yɛn rɔ mat ti kɔkiɛn dee yɛn ɔ bo̱o̱r. Kɛ wä nɛmɛ wee ni bo̱o̱r. Ciɛ mi pek la wee pek ɛ gua̱th tɔ̱tɔ̱. Ɛ mi wänä bo̱o̱r. Mi ci Kuɔl bä kɛnɛ Makuei ɛ kä cikɛ thia̱k kɛ ɣöö bi kɛn ben kɛ ben ɛ ca̱ŋ i̱. Kɛnɛ bo̱o̱r ɛmɛ ca bi nyɔk ɛ riet bo̱o̱r ba rɛt. Kɛ kui̱c ɛmɔ tɛmɛ, Walgak kɛ pɛn run muɔlä bi wa̱a̱t bɛ pɛn ɛ wä kɛ wä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ŋa̱cɛ jɛ yɛn thɔn a liaŋ ti kɔn ni wäni ti ci rɔɔdiɛn jek. Cuɔ yɛn mat kɛ wun mi ci kɔn thuk. Salva Kiir kɔn thuk 2013 cɛ kɔn näk mäni gaat mäni män. Ci gan wä rɛy da̱a̱ cäp ɛn tɛmɛ bɛ wä mat kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ wä ba yɛ päl, thilɛ päl. Thilɛ päl, thilɛ wä kɔn, wä kɔn gaat Nuääri. Kɔn gaat Nuääri ti ŋäc rɔ kɔn ni ti kui̱ kɛɛl. Ti ti cuarɛ kɛ lar i̱ gaat Nuäärä. Ram mi wä riet i̱ gaat Nuäärä, ji̱n ram ɛmɔ ti mi ti wi̱i̱du. Kɛ ɣöö kɛn duŋ ɛ gaat Nuääri, cikɛ da̱w a bäkɛ ji̱ tɛɛr bi kɛn cieŋ mi däk. Ram mi wä riet i̱ gaat Nuääri, lapɛ jaa diel ɛ guec. Ram ɛmɔ, lapɛ jaa diel ɛ guec ɛ gɔaa, raandiɛn. Raandiɛn, mi tëë ram mi kɔn cäŋɛ ni ɛ media mɛ kɛn ɛ ŋu lapɛ na tiɛɛdɛ. Ram mi wä yɛ wä jiɛ wä a teti kɛ Nuäärä kɔn kɛn ŋu tiɛɛdɛ jɛ gɔaa ram mɔ raandiɛn. Ruacɛ kɛ kɛ piny. Kɛ wä kɔn nɛ ti bä ti kui̱c mɛ ti ruac naakɛ. Ram mi wä wiɛn a guic ciɛ bi dee wä teti kɛ Nuääri. Tiɛɛdɛ jɛ gɔaa, law ya diel jɛ guic, law ya diel guic määth. Kɛ wä nɔmɔ ci kɔn a go̱r kɛn wä nɛ ram mi näk naath i̱ ba cɔɔl i̱ raandɛ. Ya raandan i̱di. Raandan ŋuk kɛ kä näk kɔn. Duŋ raandan cɛ dee wä ben kɛɛl kɛ nɛy ti däk cieŋ ti näk gaat kä la̱t kɛ ti jiäk ti ci rɔɔdiɛn lot ɛ wec. Ŋa̱rkɛ kɛ gaat nath, mä nath, nyiee nath. Kɛ kui̱c ɛmɔ luɔcɛ ni kɛ cia kɛ jiäk thuɔɔk kɛ näk. Ŋuɔ kɛn rɔɔdiɛn wä jiäk pal wä nak kɛ kɛ li̱w kɛ wä ri ja̱a̱ni. Ɛn jɛ ɛnɛ. Nɔmɔ, gat cɔal i̱ Dual Pa̱a̱m. Dual Pa̱a̱m ɛ ruac i̱ cä ŋi̱i̱c ɣöö banɛ yiëëth ni kä ka̱c kui̱ny. Ji̱n ini. Dual Pa̱a̱m ɛ ji̱n i̱ ŋa̱ckɛ ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal. Yɛn ɛ gat ɛ ruac yɛn cuŋä. Ŋäc yɛn ɛ, ŋäc yɛn ɛ. Ɛn yɛn ɛ, ɛn Dual. Yath kua i̱ ŋa̱c ɛ ji̱n Dual. Ji̱n ini tɛmɛ kumɛ ci Walgak mëë ji̱n ci na bi ben Walgak. Banɛ nyi ci wä ni tɛmɛ. Ca wä cɔl i̱ Dual. Tëë mi ŋäci tëë ram mi gua̱c kɛ wec gua̱n mi wa kɔk kɛ ŋa̱t mi wa kɔk kɛ kuän. Kɛ thilɛ yio̱w ti ka̱m kɛ ji̱ bä kuakä ni ji̱ kɛ kuän. Ni ɛn guɔ̱r tëë kɔn kɛ guɔ̱r kucɛn wa yi ŋuɔ̱k kɛ guɔ̱r ti ci dee luäŋ. Lɛ na wa tuɔɔk kä amit inu. Tëë raan cieŋ wut cieŋ wut cieŋ wut dee wä tuɔɔk la amit. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn guɔ̱r dee yɛn ɛ guic kɛ guɔ̱r. Askeri ca yɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ lɛ jundi inu saba tiba kalfi dor yamin dor mɔ ti den mac. Kif ka tuɔ tanzim. Tɛtɔ bikɛ ŋa̱c. Dee raan wa muɔc kɛ guɔ̱r ti di̱t ti general. Kuäär guɔ̱r dee wa tuɔɔk kɛ general dee yɛn ɛ guic tɔ̱rɔ kɛ guɔ̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n dual pa̱a̱m ëë ruac lɔrä. Ŋa̱cni ɣöö bi na wä joc kä Walgak ci gulɛ wä bar rɔɔdu ci gulɛ wä niɛn tɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Nuer Interest Press. Nuer Biba. Nuer Biba. Okay, Nuer Interest Press. Dual pa̱a̱m ma ci kua wur mi thil luɔt ni ŋäc yɛn rɛy lɔɔkä. Yɛ la bum kɛ ji̱ ciɛ kɛ lɔɔk tɔ̱. La bum kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ninu. Dual. La dual ji̱n puɔ̱nydu mëë la bumi kɛ ɣöö liak kɛ ji̱ bä. A ca jɛ la ri ji̱n wur mi bum bum. La bumi kɛ ja̱a̱ŋ ni. Cä bumi kɛ kɛ lɔɔk di kul nyiŋ ti. Ɛn täämɛ ma ci rɔ kulɛ woc rɛydiɛn ɛ buɔ̱mdu ja̱a̱ni. Ciɛ kɛn te dee bum kɛ ji̱ kɛn ti ci kulɛ wä dua̱c mac ti. A wä rɛ thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ ben lar bɛ ciɛ mani bɛ buɔ̱m ma pi. Täämɛ buɔ̱mdu jɛ thuɔ̱k. Buɔ̱mdu jɛ thuɔ̱k. Ma bo̱o̱th dhɔl ɛn täämɛ ja wurä ja wä nith. Wa ya ŋɔc ɛn kui̱ buɔɔr ɔ mini. Ca jiök ɔ bo̱o̱r ji̱n mi go̱o̱r ɔ bi luny jɔk ca ji̱ bi cɔl ma bo̱o̱r ji̱n ma biöör dhɔl. Ɛ jɛn cɔl ji̱ ma biöör. Ɛn täämɛ ca jiök ni jɛ ci luny jɔk kɛ ciöt rial ma bo̱o̱r cuali ma biöör dhɔl. Ɛn täämɛ ji̱n ma biöör ma biöör dhɔl. Kɛ la ba wä gɔ̱r kɛ la ja̱a̱ŋ kɛ diaal lo̱cdiɛn wädiɛn mi wä kɛn wä cop rɛ ja̱a̱ŋ ni gɔ̱r kɛ ni kɛ yɛr kɛ gat kuënh dak kuënh tɛ wut jäŋ mi ruacni jɛn a thok ja̱a̱ŋ ni. A wä ni jɛn ni ci luɛɛl iti. Ɛn jɛ a ti̱ti̱ kɛ kɛn ti kɔn a go̱o̱r gat kɔn kɛ. A wä ni thaarɛ. A wä ni thi̱n, a wä ni thi̱n. Yɛn Bo̱o̱r Cäär lat a latdun wecɛ wecdun. Thil ram mi dual kɛ yɛ South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal thil ram mi dual kɛ ram ɔ. A däk kɔn a da̱ŋ ni jɛ. Thil ram mi dual kɛ na. Ku kui̱c ɛmɔ ca Walgak, ca Walgak ni wä run, ca Walgak ni wä run, Walgak. Ca Walgak ni wä run, Walgak kɛ thuɔ̱k. Ɛ täämɛ dual a wa yɛ riŋ kui̱c a wa yɛ jan riŋ a ni dhɔr yɛn. Ca jiök kä general wi̱i̱ni ëë lo̱ ni dhɔra. Wa ma dual ma ya la la jiök na wuni ciɛ jɛn. Ɣän wee dan ɣän wut da̱a̱ wec dhaadu. Cien kɛ go̱o̱r ɛ wee dee yɛn lɛ moc macakɛl. Guɔ̱rkun tɔ̱nɛ wa yɛ bo̱k ni nak ɛ ka̱a̱k ɛ ni kɛ guɔ̱r ŋɔɔc ɛ ni jɛ. Ala kä ŋun mac ɛmɔ cɛ mac ŋukɛ cɛ mac naath naŋ bä. Ala dual pa̱a̱m. Cɛ ŋɔc kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi kä gat rɔ bäär. Ɛ wa wuɔ̱ɔ̱rɛ la wä bälɛ ni na. Wei, wei. Kä gat ɛmɛ gat mi jɛn ti mi nɛɛnɛ gat. Ɛ bɛ rɔɔdɛ ja̱ ruacdiɛ kɛ guɔ̱r ti kui̱c ɛ luɔtdiɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ tɛmɛ ba wä cuac kɛ ni kɛ kui̱ buɔɔr mi. Yɛn buɔɔr ɛ tɛmɛ liɛŋ ɛmɔ. Liɛŋ ɛmɛ a tuɔɔk ni kui̱c ɛmɔ. Ɛ tɛmɛ cuarɛ bä wä ŋuc rɔ lɔ go̱r. Nɛy ram mi ci wä ci ŋuc rɔ lɔ yɛ ca go̱r. Larɛ ŋuc tuɔɔk kɛ thoŋ naath ba i̱ liŋ a gɔaa. Thiecni gɔaa ŋuc tuɔɔk ɔ mɛ ci naalɛ com ni kä bä naak waat kä bä ni naak ben ɛ ci ŋuc rɛ lo̱i. Ba la̱r i̱ gɔaa kɛ thok naath kɛ thok ja̱a̱n bä mi go̱o̱ri jɛ. Mɛ ci rɔ lo̱i ɛ tɛmɛ wä ni naak wä kä yɛ kä jɛ mɛnɛ. A kɛ kui̱c ɛmɔ a mɛ ba la̱r yɛ yɛn Bor. Ɛn tɛmɛ duɔ̱ɔ̱r wëë kɛ ta̱a̱ rɔ̱diɛn. Ci ɛn ta̱a̱ rɔ̱ mëëdan. Ci ɛn ta̱a̱ rɔ̱ mëëdan duɔ̱ɔ̱r te ta̱a̱ rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ta̱a̱ mi rɔ̱diɛn ɛn tɛmɛ mi rɔ jɛ diɛl guec wɛn wä kɛ jɛ. Wëë kɛ wä mi rɔ̱diɛn mi ci ɛn wä ëëdan mëëdan ëë tuɔɔk kɛ jɛ. A tɛmɛ kɛ ni̱n tɔɔt tɛ a beni ëë duɔ̱ɔ̱r. Bi ram ɔ kuath ni waŋdɛ gua̱a̱n ti thi̱n. Ɛn tɛmɛ ma biöör dhɔl cɛ ŋɔc wa ja̱a̱n rɛ ja̱a̱n ni wi̱ni mi. Ɛn tɛmɛ kualɛ ti mi Ciɛ Nyar Kuay bikɛ kul la community mith kɛ Ciɛ Nyar Kuay. Ciɛ Nyar Kuay bikɛ kul la community mith rɛy lɔɔkä. Ɛn tɛmɛ mɔ bia bikɛ wä kɛ ja̱a̱n kɛɛl. Kiɛ bikɛ wäni kɛn Ciɛ Nyar Kuay. Wäni ciɛ jɛn wäni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö ni ciɛ jɛn wut ɛ yɔal i̱ ja̱ŋ alät ni jɛ ŋäc ɛ bɛ dhɔran däk. Cua raan rɔɔdɛ ci wä mat kä riɛk mi ci rɔɔdɛ lot. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn ciɛ lam ca rɔ yɔac mac. Riɛŋɛ duundun yɛn ciɛ nyar kuac. Kɛn ciɛ lam ca rɔ yɔac mac cɛ rɔ ŋuɛn ciɛ nyar kuac. Ciɛ nyar kuac di kuac kɛ lia̱a̱ ca rɔ ku pa̱a̱th thiaw. Gaat na̱a̱ri bia dhil riaw bia riaw. Yɛn ciɛ nyar kuac wä bia riaw ɛn däŋ ŋäc yɛn ɛ ruac ɛmɔ ca ket ɛ Ŋundɛŋ ni rɛy Lɔɔk ɛn gua̱a̱mɔ. Cɛ yɛ men cɛ ni wɛɛdan. Kɛn ciɛ lam ci kɛ rɔ yɔac mac. Ciɛ lam ka thi̱n ɛ gua̱a̱mɔ kä yɛ ciɛ lam. Kɛn ciɛ lam ca rɔ yɔac mac ci lɛ ŋuäni ciɛ nyar kuac. Ciɛ nyar kuac di kuec kɛ lia̱a̱ yɛn ciɛ nyar kuac kui̱ yɛ lia̱a̱ cɛ wä kui̱ yɛ lia̱a̱. Ciɛ nyar kuac di kuec kɛ lia̱a̱ cia rɔ ku pua̱th thiaw. Gaat na̱a̱ri bia dhil bia riaw bia riaw yɛn ciɛ nyar kuac liɛŋ a yɛ gɔaa mɛ cia tok ɛ mi bi pua̱th wi̱i̱dun. Ko ca yɛ mention, ca yɛ mention ni wal. Ɛmɛ tuɔɔk ɛ bä ɛ ɣöö mi ca lar already jɛn kulɛ tuɔɔk ɛ jɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ min dee lar yɛn ciɛ nyar kuac rial ɛn rɔɔdun bi yɛn kulɛ rɔ community mi ti ni rɛy Lɔɔk kɛ dɔ̱r kua joc kɛn. Kɛn thɔn a liaŋ ni rɔ kɛn Nuɔr wewni kɛ Malaysia ni kiɛn diaal kɛ mi̱eth yio̱o̱ni kiɛn. Wa bi kui̱ yɛn rɔ ciɛ ŋa̱a̱n rɛy bo̱r cäär ɛn gua̱a̱ndan. Ya ba lɛ rɔ guic mi cia bä kɔ dak kueth. Go̱o̱r ɣöö bia dak kueth guɔ̱ɔ̱r. Yɛn ni raan na rɔ nyuŋ ɛ nyuŋ ɛ nyuŋ ŋa̱t i̱ dee ba wä gua̱a̱r dak kueth i̱. Ko bi lɔ te ni rɛy Lɔɔk mi di̱i̱t na ji̱n ram mi ci rɔɔdɛ pual. Kui̱c ɛmɔ jɛn dee lar ɣöö ŋɛm ŋɛm nyam a luaal kɛ thɔɔr tɔt kɛ yɛn diaal juɔyɛ ni kɛ. Cikɛ thil luɔt. Juɔc cuacɛ ni kɛ cuacɛ ni kɛ cuacɛ ni kɛ kɛ wä wä kɛ wä kɛ wä ni wiaa palä kɛ ni kɛ. Ba̱a̱c di̱t kä wee. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɔmɔ a jɛn raan dee lat kɛ kui̱ nɛɛni ti cɔal i̱ thɔn a liaŋni kɛn mi̱eth yio̱o̱nikiɛn kɛ Malaysia nikiɛn kɛ wun mi cɔal i̱ dual pa̱a̱m mi ci rɔɔdɛ moc kac cäŋ i̱ kä wa cɛ ŋɔc ɛ wa la baabɛ ni jiath. Wa la baabɛ ni jiath kä tuuri bäär na. Wa yɛ bo̱ŋ ni dee ni kɛ ka̱a̱k ni ka̱a̱k ni kun dɔ̱n ɛn wun ɛ cieŋ dhaatu kä dee yɛn wä la̱r i̱ ala kä dual kä ji̱n ŋa̱c kɛ ji̱ kɛn diaal ya wa ka tɛɛ ku la ŋa̱c di kä duɔ̱ɔ̱c tɛɛ ta̱a̱r diɛn. Cikɛ ben ɛ gaat kɔ diaal kɛ. Wa dual yɛ ŋɔc wuɔr mi ci wuɔth ɛ wuɔth ɛ nyɔt cɛ rɛk kɛ ta̱a̱ dɔɔr mi ŋɔc ɛ kä bɛ wuɔr. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ kuëth ma kuac. Kam bɛ bo̱o̱r yuɔth thia̱k thia̱k kɛ gua̱a̱ tɔt ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ ɛn jɛn ta̱a̱dɛ mi ca ji̱ joc ɛ gaat ikun te juc mi yiëë ken yɛn ɛn. Kɛ ŋäc yɛn i̱ pua̱nykiɛn. Ŋäc yɛn i̱ pua̱nykiɛn jɛn ŋak kɛnɛ ŋak kɛnɛ la ŋɔɔc jiɛ thil lɛ pɛl kɛ ŋäc yi ŋak kɛnɛ ŋak tekɛ ko̱r gua̱a̱. La ŋi̱ci mi lɛ kɛn a lɛt la ŋɔɔc jiɛ thil wuɔr mi thil pɛl. Ɛ jɛn ɛ kulɛ dee wuɔr ɛ ku ta̱a̱ dɔɔr wä cuɛ wä lɔ̱ŋ ni rɛy kal go̱l ɛ bä yio̱o̱k kä bɛ wuɔr. Ŋɔth ta̱a̱ dɔɔr ku wä ta̱a̱ dɔɔr kui̱ mi that ku ya cu lɛ luny jɔk. Ɛ jɛn a ji̱ ku wä ta̱a̱ dɔɔr kui̱ cu lɛ luny kui̱. Ɛ jɛn kɛ kui̱ mɔ jɛ ta̱a̱ dɛ mi ci tuɔɔk kä dual pa̱a̱m. Dual pa̱a̱m. I̱ dual pa̱a̱m. Ma garɛ dual pa̱a̱m a ci rɔ kulɛ moc kac i̱ dieen ma la garɛ. Raan mi wut mi gɔaa mi ŋa̱thkɛ lɔw kɛ ɣöö ji̱n ŋa̱thkɛ ji̱ lɔ̱ŋ ŋa̱ckɛ ji̱ ji̱ wut bum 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 cut buɔɔr kulɛ la̱t wi̱i̱ kut kui̱ nɛɛni ti thil luɔt. Kä raan wut la bum ɛ kui̱ nɛɛni kiɛn. Cut dit kulɛ buɔ̱m kui̱ nɛɛni ti thil luɔt dit ɛ buɔ̱m dit ɛ jiäŋdi. Kä ji̱n buɔ̱mdu mëëdan ɛ ɣöö ti kui̱ kui̱ gaani kuni buɔ̱m buɔ̱m ɛ ti. A bi rɔ ku lar ŋäc yɛn a yɛn yal i̱ ŋa̱cni mëë ŋa̱c kɛ ji̱ ɣöö ti kɛɛl kɛ that. Can kidɛ inta dhar asa bika kalas ma indek i̱ ya̱a̱c. Can kidɛ ya dual kalas. Wen ji̱n kɛ wä ko ca ji̱ go̱o̱r ɛ lɔɔkä ma fi. Wen yɛn kɛ wä rɛ ja̱a̱n i̱ kui̱c ni bia wä rɛɛr kä Warap yɛn diaal mɛ ni ma bi wä dhɔl yɛn diaal thɛr ram wä go̱o̱r yɛ. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ a jɛ ruacdɛ ɛn a cia liŋ. La ŋɛm ŋɛm nyam a lual cɛ lar i̱ ɣöö ram mi te ŋɛm ŋɛm yɛn a go̱r. Cɛ lar ram mi te ŋɛm ŋɛm rɛy dun yɛn a go̱r dhatu. Yani wen yɛn a wä. Yani wen kɔn kɛ wä, wen kɔn kɛ wä cua riet wi̱i̱ dun a thɔŋ. Ya wä kɔruni. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ a jɛn a ci tuɔɔk. Kä Wal Gak, ca kä Wal Gak ni wä run, ca kä Wal Gak ni kɛ run waŋ thilɛ mi ci duɔth kä kɛ. Nyin kuakiɛn diaal i̱ kɛn ɛ ba̱ny piny ɛ riöp ŋuc ɛ riöp. Ci go̱n ɛ liɛt ɛn jɛ. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk. Wä diɛɛr kä cɔɔt bä kä wä jɛ cɔal i̱ Loŋ Cuk. Kä Loŋ Cuk. Ko̱r Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ kɛnɛ nɛɛkɛ. Jɛn cɛ wä rɛy wec, cɛ wec wä i̱ jɛn i̱ cɛ wec käp kä thil ram mi cɛ jek. La wä wä diɛ thil ni nyieny thi̱n ɛ ca guiecni kɛ määth inɛnɛ. Nyieny ni kɛn kɛ nɛɛ bärɔw kärɔɔdiɛn, nɛɛ bärɔw kärɔɔ. Mi yɛn ɛ ka yɛ thiec nɛɛ ni tekɛ wä diɛ nɛɛ bärɔw kärɔɔ kɛn nyieny kɛ cua bi dua̱ni kɛ ma yɛ nɛɛ bärɔw cu nɛɛ tɔ̱ wä. Cu kɛ bɛ rɛy wec ɛ wec ɛ guic yɛn ɛ wil kärɔɔdiɛn thi̱n ɛ thil ram mi kɛn ɛ jek. Ca ba̱ny kɛ. Ca wä pal ni jɛ gat tuŋ gɔr, gat tuŋ gɔr, pal jɛ gat tuŋ gɔr. Ca wä pa ci gat tuŋ gɔr ku ben pal jɛ a kɔn bɛ rɛy wec banɛ kulɛ bi nyuɔth mi la nyuɔth kɛ na. Ca wä tɛmɛ gat tuŋ gɔr jɛ na kɔn pal ni jɛ ben na bee. Gat tuŋ gɔr a bee, a bee, a bee kɛnɛ nɛɛkɛ diaal a kä bäni kä ni a bikɛ kumɛ nyuur banɛ kä wä ben kɛ ben ben gɔaa ben cere kɛ ben köpɛ. Banɛ kɛ ŋa kui̱ci mi kɛ kui̱ci mi kɛ kui̱ci banɛ kɛ go̱l go̱l kɔn ni gat tuŋ gɔr puɔ̱ny ni ko cä kɛ jiök gar ga kapɛ nɛ gat tuŋ gɔr ni ba tuŋ ni moc gɔr. Ya ba tuŋ ni mɛ gɔn kɛ gɔr ji̱thɛ gɔn kɛ gɔr gat tuŋ gɔr. Tuŋ ni dhɔr ba gɔn kɛ ji̱thɛ. Kɛ cɔal i̱ ko̱r cuɔl Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ mi puɔl rɔɔdɛ kɛ Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ mi wun mi thiɛk thiɛk rɛy ciëny ja̱a̱nɛ wee dan. I̱ gɔl Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ nɛy ti thiak thiak gar ci dho̱l i̱ ben thiɛl luɔt inɛ gar i̱ ca raan i̱ kuɛn päl ɛ kɛk i̱ di̱i̱t i̱ tɛ dhɔr yɛn ɛ gar. Ɛn täämɛ min cä kulɛ la̱r gaat i̱ kɔ diaal. Cä kɛ jiök yɛn ala gat tuŋ gɔɔr a ci loc raar kä wec mi cɔal i̱ Wudiɛɛr. A li̱w, a li̱w kä Wudiɛɛr. Kɛ go̱o̱rɛ jɛn, go̱o̱rɛ jɛn i̱ bɛ li̱w. Bia bɛ ŋa̱a̱ŋ ni kui̱c ɛmɛ dee wee wee riŋ ro̱o̱l ca ca a riŋ kä cay. Bia kulɛ wä juɔɔrɛ cay. Ba kulɛ moc wi̱c mi pɛp pɛp i̱ wi̱c cay wä kɛ kään ala wä cɛ bi luc jɔk. Ɛn täämɛ ji̱n ko̱r col. Gat tuŋ gɔɔr liŋɛ ni gɔaa. Mɛ riɛ liɛpɛ määth ɛ liɛpɛ määth in da̱a̱r ɛ wä ti. Liɛpɛ määth ɛ cäŋ ruac cu ruac jäl i̱ jɛ wecdu mɛ naan. Mëë ca ji̱ jiök ɛ gat rɛɛdan ɛ ruac yɛn cu riɛ ŋaak ɛ tɛl ŋu. Wärɛ tëë ŋu. Tëë ŋu. Tëë kɛ ŋu. Ɛn täämɛ mɛ riɛ liɛpɛ määth ɛ. Mɛ riɛ liip ɛ määth, määth mɛ riɛ liip. Ala mi tiap bi tuɔɔk ɛn in tiap beni. Ji̱n a ala ɣöö biɛ lo̱k. Ni wi̱i̱ ɣä kään, wi̱i̱ ɣä kään, wi̱i̱ ɣä kään ci li̱w. Wä diɛn raan wä kään ci li̱w thi̱n. Kar kä ci bi mi li̱w kar ko̱r cuɔl. Kar ko̱r cuɔl Gi̱i̱t Guɔ̱ŋ mi wee te li̱w wä diɛn kä ci bi lɛ mi li̱w. Ku tekɛ wä diɛɛr meri te thi̱n. Mi ci jiɛn mat mi ci rɔɔd woc kä mal te thi̱n kä mi ci kumä te thi̱n. Biɛ kulɛ guic kɛ biɛ kulɛ nɛn min tuɔɔk. Ko̱r ci pay ben ɛ dee ko̱r mi jiɛɛkä. Ko̱r col. Cɔal ni ko̱r col. Ko̱r ci pay ben ɛ dee ko̱r mi jiɛɛk. Ɛn täämɛ mɛ ca ku wä ca ji̱ pal ben ɔ. Mɛ kua ji̱ mɔ nyɔk rum rum kɔ la tiɛm kɛ ni yɛ bi a thiɛ kɛɛl. Bi raa di ala ɣöö jɛ ko̱r gɔaa ca pay rial kɛn täämɛ. Ji̱n mi ca ji̱ pal wä rɛɛ wec inɛ lam ni a woc ni rɔɔdu. Pal mi gɔaa lɔŋ kɛ wa. Ji̱n mi ca ji̱ ca pal wä rɛɛ wec thil ram mi ci jek lam ni lɔ bar ni rɔɔdu cu te thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn dɔ̱a̱r mi ci wec jek thil ram ci nyieny ji̱ cu te thi̱n lam ni a bar ni rɔ luɔ̱c ni jɔk wa bi thi̱n. Kɛ ɣöö ben ɛ wä ben kɛ bia thil raan thil. Thil ram bi jɛ lar thilɛ jɛ. Tɛmɛ duɔɔr tëë ta̱a̱m rɔ diɛn. Kɔn ɛ tɛmɛ tin ci nɛɛkɛ pay ca̱p ca̱p di nɛɛkɛ pay ca̱p kui̱ yɛ luɔt diɛn te nɛy ca̱p ti gaŋ gɔaŋ ni pay ben ɛ yɛn nɔŋ ɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wal duɔɔr yɛ tɛ ta̱a̱ rɔ diɛn. Ɛ tɛmɛ mi ci wec jek ɛ lɔr ɛ ci rɔ jek ɛ wec ci wä rɛy wec ɛ lɔr lam ni a wi̱i̱ ni ji̱n. Lam ni a wi̱i̱ ni ji̱n ɛ thil. Kɛ ɣöö mi ci bi wä kä bɛ ya jiɔ dhol bän tiɛɛk nɛ mɛ tëë di wä wec mi tëë di thɛn a. Curi kulɛ wä bi ruac dhol bän tiɛɛk, ruac dhol bän tiɛɛk bi ɛ nhɔk ni walɛ gat cuɔl. Gɛt. Bi ɛ nhɔk ni walɛ ruac a la̱r i̱ dhol bän tiɛɛk bi ɛ rɔ mɔm bɛ ni walɛ dhol bän tiɛɛk gulɛ pɛl ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yi la̱r lɛr cɛ yi jiöt kä duɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëë kɛ diw tëë di̱n duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ŋic ɛn duɔ̱ɔ̱r kä wec ɛ gɔaa mɛ. Mɛ ca na pal ben pi̱n baaŋ a thil ko̱r mi di̱i̱t tëë di̱i̱t duɔ̱ɔ̱r gaat duɔ̱ɔ̱r ba gɔaa kɔn cɛ bi yɛ duŋ kööbɛ. Ŋuäni ji̱ Nathɛr cuɛ te ti ca wä luäk a kui̱c mi te thil ram ba luäk. Thil ram ba luäk this time mi ca wä jäl a wä ŋuɔt kɛ ni ji̱ thil ram mi lɛ raan luäk a tɛk ko mɛ dan te ta̱a̱ mi ciɛ te mal cɛ da̱k. Gulɛ wä ŋɔɔc yɛ kui̱ wa ŋuɔt ni ji̱ gulɛ wä wi̱i̱ nɛ ŋuɔt kɛ ni ji̱ thilɛ gua̱a̱ mi palɛ ji̱ thi̱n ya gua̱a̱ ji̱ wä thi̱n ŋuɔt kɛ ni ji̱. A kui̱c ɛmɔ a la ji̱n ko̱r col kä wä dier mi lot rɔɔdɛ di mal jiɛɛn di ri mal jiɛɛn kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛcɛ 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 duɔ̱ɔ̱r kɛ te ta̱a̱rɛ diɛn. A i̱ ɣöö kɛnɛ wayam cikɛ pay kɛc kɛ kɛn di̱i̱t kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw inɛ kɛc kɛ mäni nɛy diaal tin lo̱k kɛ Kiir. Kɛ kumɛ ya la con walɛ Kiir thilɛ mi lɛl nyɔk kɛ lat thilɛ mi nyɔk kɛ lat kumɛ. Kui̱c ɛmɔ, ji̱n ku tekä wä dier. Ku tekä wä dier ku te thi̱n. Ɛmɛm. Biɛl a guic. Mɛ bi tuɔɔk biɛl a guic. Ɛn jɛn, gat tuŋ gɔɔr. Wala ba ji̱th gɔn ni kɛ gɔɔr. Ɛn jɛn. Namɔ, mi rɔ diɛn, Parɔm. Parɔm mi. Parɔm mi kä wi̱c cɔal i̱ New Pangak. Ji̱n ram ku tuny jɛ, ku yɛ gaŋ, ku kui̱cɛ ma gaŋ. Ji̱n Parɔm mi nɛ mɛ, ji̱n ci na ŋɔŋ. Parɔm mi ji̱n ɛ walɛ, ɛ tɔ̱tɛ mɛ ba ji̱ näk. Ala Parɔm puɔ̱nydɛ. Parɔm mi puɔ̱nydɛ ɛ walɛ cɛ bi tik. Yɛn diaal gar kɛn jɛn te ciɛ nɛ ŋɔ̱ŋ dɔ. Kanɛ ŋa̱c i̱ bia tik ɛ walɛ. Ɣöö min lɛ nɛ ɛn tɛmɛ. Ɛn tɛmɛ mi te nɛ wi̱cda pay lath kä ɣöö thil ram mi päl nɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ci yɛn na cuil kɛ daar, kɛ go̱r yio̱o̱ni, kɛ nhök mi̱eth. Kua yɛ lɛ päl ŋu, te daar mi dee pal ɛ wec. Mal mi gɔaa lɔ. Daar kuakä lɛ lɛl ŋu. Riɛk ga̱a̱c ko̱ŋni. Nath lo̱l gat kuɔthni. Kɛ ŋuni. Dar mɛ dar ɛn wärä cäŋ ni kuën la kuɛnɛ. Te wut mi dar mi la kuɛn mɛ dar ɛn wärä. Mi la lat kɛ ni jɛ thɔŋ ɛmɔ wut ɛ lɛt ɛmɔ ci ŋu te ni män cɛ män ci kɛ wä. Ci kɛ rɛ nyin ŋa nhɔk. Cuanɛ wut ɛ lɛt ɛn da. Wut ɛ lɛt ɛmɔ. Dar thilɛ gua̱a̱th ɛn wärä. Yɛn gaat kɔ diaal i̱ daar ti ci kuän yɛ wä naŋ ti. Cia pal i̱ cieŋ ruic, cia poc. Tëë di̱n täämɛ. Tëë di ciɛ lo̱l gat kuɔth ɛmɔ malɛ jɛ nhiam kiɛɛr. A la ɣöör. Gaat ɛ jɛn ta̱a̱ naan, ɛ jɛn ta̱a̱ puɔl yɛn nuääri kɛ jɛ mi naan nu gaat gua̱a̱r. Ɛ jɛn buar ti kɔn ɛ lät yɛn kɛ. Ɛ lo̱l gat kuɔth ɛ malɛ nhiam kiɛɛr yɛ rɔ gum. Ɛ jɛn ɛ lät yɛn ɛ kuɔ wa jɛn jek ɛ la jek ɛ yɛ kɛ kiɛɛr mi naan ɛ wa ciɛ lo̱l kä rɔ adɛ bä. Ɛ wä ca lo̱l gul thur ɛ wa jɛn duundun yɛn diaal. Ɛ wa mi ci cop kut kiɛɛr kɔn ciök a ciɛ mi bi ciök ɛ kɔn ciɛm kɛ wa̱a̱ ri lɔ anhi ni ŋa̱c ti yɛ la cop. Ciɛ jɛn moc yɛ kɛ juath yɛn diaal yɛ ga̱a̱c ko̱ŋni yɛ ŋɔ̱a̱ŋ yɛ raan puɔ̱nyni nuään cɛ jul. Ɛ wa yɛn mi ci raan cop nhiam kiɛɛr kɔn ɛ wa̱a̱ri ti liɛth ni ŋa̱c ti kɔn tin taw la cop ti la cop kɛɛr kɛ rɛy Banthalon bikɛ wä rɛy ŋa̱t kä bik yɛn kɛ wa̱a̱ cim. Gat lo̱l gat kuɔth dun, gat kuɔth baŋ, ji̱n, ma cɛ jɔɔc wä ji̱n wut bäärɛ la thuɔ̱k. Jɔɔc jɛ la wut bäärɛ, thilɛ wut nuäärä, la kɔn nuäärä ni kä kɔn kuay kɔ. Ci ni, cɛ wut mi dee wä mal nhiam wut mi dee diɛn. Gat yɛn gat nyɛ kiɛɛr gat ba yɛ lɛl di gat. Duŋ kuan ɛ jɛn dee yɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛ jɛn dee yɛ riaw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ bi yɛn wuni ri thil luɔt bia rɔ pual yɛn gat nyɛ kiɛɛr piny liɛw. Kɛ duŋ kuan. Wuni dhok dhok ti yet ikɔ. Ti moc rɔ bar kɛ nyin kuan. Gat ŋu ya na pual ri gat. Cɛ ji̱ lo̱l gat kuɔth. Wi̱i̱ mal nhiam kiɛɛr. Kiɛɛr daa leny jɛ dhaadu, leny yɛ kɛ gɔ̱a̱r, leny yɛ kɛ ruac, leny yɛ kɛ ŋu, leny yɛ kɛ bär, leny yɛ kɛ ŋu. Itel mi cia fäär dhaadu. Ya ŋu puɔl yɛ rɔɔdun mɛ gaat kɔ gaat. Nɛnɛ tɔ̱ dɔɔr yɛn ɔŋ cikɛ jiääk ɛ tɛmɛ. Nɛnɛ tɔ̱ dɔɔr yɛn ɔŋ cikɛ jiääk kɛ la wuni luɔth kɛn tɛmɛ tɔ. Kä ŋa̱a̱ri diaal ɛ guic yɛn kɛ tɔ̱ ku yɛn ŋa̱a̱ guic dɔ̱ŋ kɛ nɛnɛ thil luɔt ɛ tɔ̱ dɔɔr ɛ kula kɛn wuni luɔth kɛ. Ɛ kɛn wuni luɔth kɛ ɣöö wut mi la di cuɔ̱ɔ̱ŋdu la riɛŋ ni nɛmɛ lo̱k kä jɛ jɛn wut la luɔth kɛ. Mɛ yɛn ŋa̱a̱ guic ɔ bi yɛn kɛ guic nɛnɛ nyuun kɛn naak kä teni kɛn di kɛ kui̱c kɛn ŋɔak ci kɛn ŋɔak kui̱c. Kɛ kɛn wuni ti kual a luɔth kɛ ɣöö raan biɛ lar nɛmɛ jiääkɛ kä biɛ lar nɔ lo̱kä jɛ a jɛn ji̱ ram mi cuɔmɔ nɔmɔ wi̱i̱ mɔ. Ji̱n wut mɔ mal ji̱n kɛ ɣöö ca ji̱ bi woc lät i̱ kiɛ ba ji̱ moc kɛ la̱t i̱ kiɛ ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Ka nɔmɔ kar dee ra jɛn ŋa̱t dee ra jɛn dee ra jɛn tiɛkdun i̱ cuɔmɔ nɔmɔ te kumɛ mɛ lɛ yɛn a lat ɛ kumɛ kä yɛn kuany ni yɛn kɛ yɛn dee jiööni kiɛ. Dee jiööni kiɛ. Wä yɛn wa̱a̱ ri a la col yɛn wa cim wa̱a̱ ri kiɛɛr lɛ cok kɛɛr ri nɛnɛ kiɛɛr cok kɛ la kɛɛr kɛ bikɛ wä rɛy wa̱a̱ ri kɛ jɛn jɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ yɛ jul yɛn diaal. Kɛ cim ni wa̱a̱ ri ti yek. Cim yɛn tet kɛ bä ti wath ka̱a̱ni ti kɔ. Ca ŋu yanɛ ku pal inɛ duɔ̱ɔ̱r in gaari. Ka nuɔ̱ɔ̱r mɛ dan ca tëë nɔ gaar nuɔ̱ɔ̱r ci rɔ pay jiäk wa in. Gaari wa in mi cual in nuɔ̱ɔ̱r te buɔɔr a gaari kɛ gaat ti kuec kɛ gua̱a̱r dap kɛ kɛ thi̱n gaar. A kui̱c ɛmɔ la Pangak, yɛn la Pa̱a̱rɔm min ɛmɔ, yɛn ji̱ Pangak diaal, yɛn Great Pangak, wuni gat yɔl Pa̱a̱rɔm min ɛmɔ. Nyuɔth ɛ jɛ mi la nyuɔth kɛ na. Nyuɔth ɛ jɛ mi la nyuɔth kɛ na. Tɔt ɛmɛ, la tɔt ɛmɛ, wuni tɔt ɛmɛ, a jiɔm ala ɣöö ca gua̱a̱th a kɔn thäk kɔn luɔ̱ny thi̱n ɛ ca yɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɛ wen ca bi dee kui̱c kɛ gua̱a̱th tɔt. Kɛ ɣöö thäk kɔn lɛ kɛn wa̱a̱ lɛk wen i̱ ca dee kui̱c cuɔɔc ɛ kidɛ. Lakin ca wä mi nɛn kɛ jɛn i̱. Ɛn dee bia na nɛn liŋ na kä mal. Mal ëë ca dee lo̱k cieŋ i̱ gärä ŋa teny i̱ nɛnɛ ya Kiir cu mal go̱r. Kɔn bi nɛy kɛ juɔc kɛ ko̱r gärä ŋa teny wenu. Ite ya wen ya gärä ŋa teny. Ite wenu ya kɛ ɣän ma semitek zaatu gaad kalam wen. Ite wen. Ɣän ma semitek. Gärä ŋa teny wen. Ana kan bi kalam gila adep, gila adep, gila adep, bes wenu asa gärä ŋa teny. Yom dak ti kalam zai Tagian wa zol nana bana wariu bana wa taradu bana wa jibu bana wa diu. Wenu asa ite wen ya Garaŋ? Shuf akwanak, shuf nas bita wenu asa. Gadin nijir zai kilab, kilab. Zai ma taradu zai kilab jarin fi gaba. Ɔ ya Garaŋ Ateny wenu inta, ana ma semitek, ita gaad kalam, ma kalamta wala sotek zaatu, wenu inta? Akoba, wenu Akoba? Wenu Walgak? Waad bukura bukun mafi. Baada bukura, nas bukun bimshi fi Baidit. Wo, mashin Bor. Ay. Bɛ kuäk yɛn cɔɔp bɛ thilɛ mi ci ni ben. Cɔɔp dukun kua kuäk ɛ ken. La tɛmɛ nɛmɛ ca luäŋ ɛ ŋa̱k. Ca luäŋ ɛ ŋa̱k ɛn tɛmɛ mɛ wee. Bɛ ben kɛ kui̱ mi, kɛ kui̱ mi, kɛ kui̱ mi. Kɛ wee tɛmɛ. Ja bi kui̱ mɛ ni kɛn ŋɔɔŋ lual, ŋɔɔth lual ɛ yak ɛ ti. Duniɛn ɛ beni. Ŋɔɔth lual ɛ yak, riɛkdiɛn ɛ beni kɛ bendiɛn gua̱a̱mɔ. Ca nɛmɛ dee lɛ lat. Mi tek kä Pangak ɛ te dɔwdɛ ji̱i̱dɛ. Ca wac ni cieŋ i̱. Täämɛ, ɛ lar ji̱ ben ti ɛ thim bä lat ɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ riɛkdiɛn mi cɔal ɛ Ŋuɛn Miny Tuil. Ya bi kɛn ɛ nhɔk waŋ ɛ kɛ Ŋuɛn Miny Tuil ya bikɛ ruac. Kɛ ɣöö mi kɛn mi ŋuɛn kɛ waŋ, ba kɛ waŋ kɛn diaal bikɛ biɛt, ram mi lo̱k kɛ bi ŋuɛn ɛ waŋ, bɛ ku go̱o̱r kɛn ɛmɔ thil mi go̱o̱r nɛ ithin. Kɛ ɣöö ŋuɛn ɛ naath ɛ waŋ cɛ luny jɔk. Ŋuɛn ɛ naath ɛ waŋ yɛ ben. Ram mi bi rɔɔdɛ pal waŋ kä ben ti go̱o̱r ni yɛ, cɛ nɛ go̱o̱r nɔmɔ gaar, gaar gua̱a̱r. Kɛ ɣöö ŋuɛn ɛ täämɛ, ram mi dee ŋa̱ ŋa̱ kɛnɛ bɛ i̱ yuɔt dueel bɛ i̱ waŋ. Thuɔ̱ɔ̱dɛ ca mi ɣɔɔ dɔɔr ɛ kiɛ thaa, ram mi nyieen ju waŋɛ i̱ thuɔ̱k. Ram mi thok dɛ lɛp. Lo̱k ni yɔ̱ɔ̱n yɛ mac bi wä rɛɛ ruɔ̱k. Bia nyieny. Ci yɛ go̱o̱r bɛ i̱ käp bɛ i̱ waŋ. Jɛ ruac ɛmɔ, thäm mi lat nɛ yɛ yɛn ji̱ ben tiɛɛk, kɛ ɣöö täämɛ riɛkdun cɛ ben ɣöö ruɛt di mi cɔal i̱ ŋuɛn. Ca lat ɛlɔ̱ŋ. Ram mi wä rɔ pal waŋ, bɛ waŋ. Ram mi nhɔk ruac, bɛ ruacdɛ liŋ. Ram mi jɛn i̱ di bɛ juɔc dɔɔr. Thilɛ mi lat kɛ ɛlɔ̱ŋ. Gɔl mi te ŋuɛn. Ŋɛ liɛŋɛ jɛ mëë ca lat ɛ Ŋundɛŋ ɛ kui̱dɛ ŋuɛn bä lar yɛ kiɛt ɛ diit kɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛ diit ɛ. Cɛ wä gɔl mi te ŋuɛn mi ŋa̱ wä thi̱n thilɛ raan canɛ gɔl buɔ̱k canɛ rɛw gɔal dɛɛ. Ɛn nɔmɔ. Cɛ wä bo̱o̱ taŋ taŋ mi cua̱cni kɛ juac jɛ ja̱ŋ a ŋuɛn cɛ wä ja̱ŋ a ŋuɛn bɛ jɛ juäk ya̱a̱. Bo̱o̱ taŋ taŋ mi cua̱cni kɛ juac jɛ ja̱ŋ a ŋuɛn bɛ jɛ juäk ya̱a̱. Bo̱o̱r gua̱a̱r wa ŋa̱ ja̱l bi ja̱l mi nan jiɛɛn mi ja̱l mi thia̱k niɛɛn. Wee dee moc cuɔɔl rial ni dee ŋɛ la bä Kuɔth ni kɛɛl. Ɛn gök kä ti diaal, ɛn gök Jesus, ɛn gök Ŋundɛŋ, ɛn gök whatever. Thil mi kuecä pä kä ti diaal ɛ tɔ. Dee yi bɛ cɛ ruk kɛ Ŋundɛŋ, dee yi bɛ cɛ ruk kɛ Mama Rasul, dee yi bɛ cɛ ruk whatever. Yeah. Ala ja̱ŋ a ŋuɛn. Cɛ cɔl ni ja̱ŋ a ŋuɛn. I̱ bo̱o̱ taŋ taŋ i̱ bä cuacni kɛ juac i̱ ja̱ŋ a ŋuɛn i̱ bɛ jɛ juäk ya̱a̱ŋ. Ala wä juäk, ala juäk ya̱a̱ŋ i̱ bɛ jɛ kɛ mi̱th ben tiɛw. Kɛ mi̱th ben tiɛw kɛ te bɛ jɛ ɛn ŋuɛn. Kɛ wä la wa wuɔc kɛ yäm ben i̱ ca luäŋ. Cɛ kulɛ wee di ɣä, cɛ wee gɔl mi te ŋuɛn i̱ bi ŋa̱w wä thi̱n. Cɛ wee gɔl mi te ŋuɛn bi ŋa̱w wä thi̱n. Thilɛ raan canɛ gɔl buɔ̱k canɛ rɛw gɔal dɛɛŋ. Liɛŋɛ jɛ ɣä. Gɔl mi tekɛ ŋuɛn ŋa bi wä thi̱n. Jɛn i̱ thilɛ raan. Jɛn i̱ ca banɛ a gɔl buɔ̱k ba raan rɛw gɔal dɛɛŋ. Ɛn jɛ. Nɔmɔ, jɛn dee lar yɛ ji̱ ben tiɛw riɛkdun. Cɛ rɔ nyɔk luny jɔk mi cual i̱ ŋuɛn miny ti̱i̱t. Ŋuiny miny ti̱i̱t. Ɛn jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ naan in mi dee lat kɛ kui̱ Pa̱a̱n Gak mɔ thilɛ riɛk, Pa̱a̱n Rɔm mi ba nyuɔth jɛ soon, as soon as possible. Pa̱a̱n Rɔm mi ci nyieth, kɛ nyieth kui̱c ɛmɔ, kɛ nyieth mi liŋ. Tɛmɛ ŋɔɔth lual ɛ yak, ba kɛ nyuɔth mi a kui̱c kini ni. Ŋɔɔth lual ɛ yak ci kɛ nyieth. Ba kɛ moc kɛ kɛl mi gɔaa thi̱n dee bikɛ wi̱i̱ yo̱o̱. Dee kɛ nak baŋ di kä cikɛ ben cikɛ tec baŋ waŋ, cikɛ ŋu bɛ la̱t, cikɛ ŋɔaani bɛ yar, cikɛ luaak gar wec, dhuɔ̱ɔ̱r waŋ, cikɛ tuany ni naŋ, cikɛ ti ŋɔaani yar. Ikä yɔ waŋ näk bikɛ wee a nɛ nak baŋ. Dee nak baŋ kä cia ben ya nyin naath bɛ yar ŋɔɔth lual ɛ yak. Liɛpɛ yɛ mäth. Liɛpɛ yɛ ken yɛn ɛ wi̱i̱, wi̱i̱, wi̱i̱ dun bi nɛ wä liŋ ni gua̱nh diaal. Kumɛ ca yɛ lɛl ɛ yɛn ɛ wi̱i̱ kɛ tak, thilɛ ja̱ŋ ɛ cia wakɔ. Liɛpɛ yɛ. Gat wec dhuɔ̱ɔ̱r te camɛ ni juaac cäŋ ni mi̱eth cɛ päl cäŋ i̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ a gat wec dhuɔ̱ɔ̱r ca wä ni juaac cɛ mi̱eth kua̱n pälä cɛ ŋɛ jɛn i̱ bä mi̱th kɛ kuän a cä ŋɔɔth lual ɛ yak ruac di ri̱t. Täämɛ Kuoth ɛ ko̱ŋä yɛn ɛ gök ɛ gat wec dhuɔ̱ɔ̱r ɛ gök, ɛ gök jɛn. Ca ja ruac kɛnɛ tekɛ dolä kɛnɛ Kuoth ɛ. A jɛn ni täämɛ tekɛ dolä kɛnɛ Kuoth ɛ, tekɛ dolä mi di̱i̱t, tekɛ dolä ni cieŋ ɛ dan ɛ cia tuany ni naŋ, tekɛ dolä. Ci Kuoth ɛ jɛ jiök ŋɔɔk bä lɛli kɛ di. Ŋɔɔk bä lɛli kɛ di. Cɛ wä ëë wä thiec i̱ gat i̱ cɔal i̱ Thɔr Gaŋ. Cɛ jiök, koc Kuoth ɛ jiök ŋɔɔk bä lɛli kɛ di, cɛ jiök wä thiec Thɔr Gaŋ, lat ɛ ba lɛl kɛ. Cɛ jiök Thɔr Gaŋ ɛ bi̱i̱th kui̱c mi. Lar ɛ ji̱n, lat ɛ bä lɛl kɛ. Ɛn täämɛ kɛ ŋɔɔk. Ŋɔɔk. Nɛɛnɛ nyam, nɛɛnɛ col, a col. A col nɛɛnɛ jɛ lat ini duŋ Walgak. Cu lat ini nyin Walgak, ɛ? Ya col. A col. A col lat ini nyin Walgak nɛɛnɛ ji̱ pan i̱ ci wä. I̱ ca wä nɛɛnɛ Walgak i̱ ba yɔ i̱ kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu cɛ lo̱ i̱ kɛ kun ŋu, ŋu, kɛ ŋu kɛ thok ja̱a̱n i̱ mi. Okay. Cu lat ini nyin Walgak, ɛ? Ti thiɛk kɛ gua̱a̱mɛ. Cu lat ini ti thiɛk kɛ duti. A Walgak ɛ lat i̱ pan ni täämɛ puc ɛ thuɔ̱k ciɛ ŋa̱c ɛ puc i̱ ba kɛ juɔc ɛ puc. A col cä ji̱ jiök thank you. Ko ji̱n bä ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ba yɛ joc. Ca nɛɛku ca kɛ joc kä Walgak. Okay? Nɛɛku tëë lär pan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱n Ɛn täämɛ ɛn ni kur nyɔk ruac jiökni nɛ ku tëë pan ɛ lär ci mëë ca la̱r yɛ pan ba yɛ jiök ɛ wal ka. A col dit. A col dit kulu jɔk ku kä bɛ nyɔk a jiök kä kan ɛ la̱k yɛn. Ɛn ɣöö wal ka kä ba kɔc Nuäär bikɛ ben bikɛ tɔŋ thɔɔr bikɛ thɔɔr. A wa thɔɔr kɛ. Ɛ kui̱c ɛmɔ. Jɛ ɛn ɔ ji̱n a col ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni kuan ɛ wä ba yɛ joc. Good. Lakin cu lat ni ɛ te päl rɔ piny. Biɛ piŋ, biɛ piŋ a pɛy. Tɔtɔ, kɛnɛ kɔn man Anyuak, mi dɔ̱diɛn Anyuak. Anyuak ba lɛli kɛ di gat. Wiaa thiec ɛ thɔr gaŋ. Wiaa thiec ɛ thɔr gaŋ mi cia dual yɛ ji̱ Ethiopia. Wiaa thiec ɛ thɔr. Ji̱ Ethiopia ni la gat Ethiopia diaal wiaa cual ɛ thɔr bia thiec ɛ ɣöö Anyuak cɛ yɛ ɣöö ba lɛli kɛ di̱ni ruac yɛ cɛ lat ŋäcɛ jɛ a bɛ lar yɛ lat ba lɛl Anyuak. Anyuak ɛ tɔ̱ cuarɛ diɛɛr ba kä nyuɔth ba nyuɔth kɛ ba nyuɔth kɛ wi̱diɛn ɛ ba nööŋ thilɛ mi wi̱diɛn cɛ jiääk cɛ liit. Kɛn kɛ ci ka terrorist. Bär kɛn a rɛy thor bi yɛli bär kɛn a di jäl kɛ bi kɛ raan bi pär kɛ bär. Ala wä kɛn ci ka terrorist. This is an act of terrorism. Gambɛlɛ yɛ tekɛ terrorist. Kuɔn mi ba na ba bär rɛy thor bi yɛli bi thor bi ri̱i̱ŋ ni bä raan bär a jɛn act of terrorist. Mi bɛ raan ben bɛ raan pär ɛ näk baŋ bi ŋu te diaal ɛ tɔ ɛ jɛn thor bil mi jäl ba bär tɔtɔ ɛ act of terrorist. Lakin Anyuak ba nyuɔth kɛ kɛ ɣöö Anyuak ɛ kɛn thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt kalis, thilɛ kɛ luɔt. Jakɛ ja nyieen kɛ tet. Ba nyuɔth kɛ nyuɔth ni gɔaa mi ala Gambɛlɛ ya bi kɛn ɛ päl. Ya bikɛ cäŋ thi̱n ɛ gɔaa. Dunia ni nyieth. Kɛ kui̱ ɔ yɛn ŋuɛ̈ni. Duŋ Anyuak la̱thɛ jɛ lät kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi ca la̱th lät. Mi ca la̱th lät la la̱th kɛ jɛ lät ba la̱t. La̱thɛ ni jɛ lät ɛ la la̱t. Ɛ cäŋ ɛ kundiɛn ŋuɔ̱tdɛ jɛ yäŋ ɛ dɔ̱diɛn yäŋ ɛ cikɛndiɛn kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ ŋɔak bä te ni kɛn kɛ man pɛ lɛ̈ɛ̈ni kɛ det ti tiaani thilɛ kɛ ɣɔk cikɛ pay te ɣɔk nɛy. Yarɛ nyinkiɛn, yarɛ nyinkiɛn. Ɛ jɛn bä Anyuak wi̱diɛn ben. Anyuak cikɛ nyieth, cikɛ nyieth thilɛ mi te wi̱diɛn. Kɛ kɔn weri ti tëëk ram dee wi̱dan luɔc luc la ram mi kac kac bɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri luɔc ram mɔ gua̱n kacä. A gua̱n kacä. Cäŋ ni a kiɛn ma ya̱r yien mɛ gua̱n kacä kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱ni kɛ kɛ dɛŋ kani kiɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti thil ram dee wi̱diɛn mɛ luɔc kɛ ko̱o̱r ma pi. Ram mi kac kacä dee wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri mɛ luɔc kɛ ko̱o̱r ram mi gua̱n kacä. Go̱o̱ri ni ɣöö di te ko̱o̱r kɛ run kiɛ dee nyin ku diaal jiääk mi ji̱n lat ni ɣöö bä nyiŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ joc i̱ bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ mɛ liŋ ya̱a̱ mɛ joc ɛ ko̱o̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ ala yɛn ŋuɛ̈tni. Duŋ Anyuak ɛmɛ la̱thɛ jɛ lät ɛ la la̱t. La̱thɛ jɛ lät ɛ la la̱t. Kä mäni ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ɣɔr Anyuak bä mi cia jek geekä la wä ya jiök ɛ ciɛ nɛn bä la wä ya tuenyɛ. Mi cia rom ɛ jɛ kam kääli kä ŋäc yɛn ɛ ɣɔr ɛ Anyuakni la wä ya nyuɔ̱th ɛ jɛ bä kɔn ɛ täämɛ mi ci kɔn ɛ lätni kärɔɔdan ɛ ci kɔn ɛ lätni kärɔ̱ cä rɔɔdɛ bi lot ɛn ɛmɛ. Mi tëëkɛ ma ro̱th mi te rɛydan kɔn ɛ ja nyuɔ̱th ɛ jɛ banɛ kulɛ wä nɛɛkɛ. Cuarɛ ja palɛ mɛmɛ mɛ te rɛydun ɛ gula jɛ la riɛk ɔ lɛl ŋuäni ram mi. Ɛn nɛmɛ mɛ te rɛydun ɛ jɛ la problem. Ɛn täämɛ mɔ ci lɔ wä ri lɛl ɛ gɔaa ɛn täämɛ ca kɛ mat kui̱diɛn juɔc kɛ ni kɛ ni kɛɛl. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn gɔɔydɛ nɔmɔ, ɛ jɛn la̱tdɛ nɔmɔ. Ɛn täämɛ ca kɛ mat kui̱diɛn, ca kɛ mat kui̱diɛn kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛɛl kɛ ŋunikiɛn kɛɛl kɛ ŋuni ca kɛ juɔcni kɛɛl kɛn diaal kɛɛl thilɛ ɣöö ɛ ɣän wun mi cɔal i̱ Dual Pa̱a̱m na pi̱ ba ji̱ juɔc kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ Kuoth a dee kɛ ma bo̱o̱rikun kɛɛl. Gua̱n ɛmɛ kui̱c ɛmɛ nɛ kɛn diaal inɔ wi̱i̱ni kɔn diaal juɔcnɛ la̱tnɛ ɣɛ kɛ. Jɛn ɣöö yal i̱ gat Nuäärä. Thil mi yal i̱ gat Nuäärä. Mi cia jiäk i̱ jɛn i̱ tëë ŋak ŋak la wee a mat ɛ kui̱c. Wila raandiɛn. Wila raandiɛn. A thuk, la thuk dan la cɔal kɔny kɔny la waŋ ni ciaŋ. La waŋ yɛ kɛ tet. A la waŋ yɛ kɛ tet. Thil la waŋ, waŋ yɛ tet kɛ kɛn. Cikɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ macakɛl rɛy wec. Mɛn a diɛ ruac yio̱o̱ni mëë cä lat pan bä. Ci kɛnɛ wɛn mi̱i̱t bä kä Jubɛ. A rɔ ruac yio̱o̱ni mëë lat pan dɔ̱ŋ cia liŋ. Mëë lat news pan ruac yio̱o̱ni tëë ruac yio̱o̱ni mëë cä lat pan. Ɛn ɣöö tëëkɛ yio̱w ti ci bɛ rɛy wec. Ruac yio̱o̱ni bä ci kɛnɛ lat mi̱i̱t bä kä Jubɛ. Ja, ci kɛnɛ ŋa̱c ɣöö ruɛt cikɛ duɔl thi̱n. Tëëkɛ yio̱w ti ci ben ti liɔm rɛy wec ti kueckɛ luɔtdiɛn. Yio̱w ti rɔ thurɛ Garaŋ ni thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ yɔc, ram mi ken kɛ nɛn i̱ yɔc, jɛ bä la̱th kä ŋa̱t i̱ yɔc, bä la̱th kä man Nuäär i̱ yɔc, biɛ wä nɛn thi̱n mi ki̱ni kɛ nɛn. Ca kuth ŋa̱cni kä Jubɛ ruac jɛ latdä pan. Pan bä latdä yɛ ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ ci ma thuɔ̱k kän täämɛ thuɔ̱k. Cikɛ ji̱kɛ duɔl ni kä Jubɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ci rɛy wec ɛ tekɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec. Te yio̱w ri rɔ liam rɛy wec, ti kueckɛ gua̱a̱ bäkɛ thi̱n. Kui̱c ɛmɔ, ruac jɛ latdä pan ca confirm ɛ kɛn kumɛ Jubɛ zaatu. Jɛ rɛ ɣöö tëë yio̱w ti ci bɛ rɛy wec ti kueckɛ luɔtdiɛn. Yio̱w Illuminati. Kɛ Illuminati cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ wec käp. Täämɛ ji̱ Illuminati go̱o̱r kɛn bi kɛn wec käp, South Sudan bi kɛn ɛ käp. Ci kɛ rɔ ɣöö rɛy wec. Ɛn jɛ ɛnɔ. Lakin bi gul nyieen a ji̱ Illuminati wala bi nyieen a kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ba ŋuci wec cɔal South Sudan ku te la riɛk kɛn ɛ gat. Ɛ? Täämɛ ci ji̱ Illuminati rɔ lɛ nyɔk kɛ yec. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛɛl lɔ. Ɛn jɛ.